Muy buenas, bienvenidas, bienvenidos a este primer día de este programa de yoga facial y bruxismo. Bien, vamos a comenzar a relajar nuestro cuello. Como les había comentado en el video introductorio, muy importante alinear la columna. Bien, entonces alineamos la columna. Cuando estemos bien en eje vamos a hacer una inhalación por nariz. Al exhalar vamos a dejar caer la cabeza hacia adelante muy lentamente, llevando el mentón al pecho. Y sin despegar nuestro mentón de nuestro pecho, vamos a comenzar a recorrer nuestro pecho hacia un hombro con el mentón. Y vamos hacia el otro. Inhalamos para un lado. Exhalamos para el otro. Inhalo hacia un lado. Exhalo hacia el otro y voy a hacer estos movimientos muy lentos, despacio, muy conscientes de toda la musculatura y todos los tendones que intervienen en estos movimientos y los voy a ir relajando, aflojando, relajo los hombros. Bien, vas a ir una vez más para cada lado y cuando llegues al centro de tu pecho con tu mentón, muy despacio, inhalando, vamos a incorporar nuestra cabeza despacito. Bien, y relajo. Suelto los hombros, muevo. Perfecto. Y ahora sí, vamos a comenzar con nuestro rostro. Entonces, vamos a aplicar tanto en nuestras manos como en el rostro el medio oleoso que estés utilizando. En mi caso, yo uso un serum, entonces me voy a aplicar unas gotitas, ¿sí? Y en la mano también. Y voy a empezar a distribuir por todo mi rostro, ¿sí? Y de paso vamos ya empezando a estimular toda la energía de nuestra cara, ¿sí? Y nos vamos a aplicar también en el cuello. Bien, yo uso un serum de aceites esenciales naturales, es un serum artesanal. Para mí es súper importante, en mi caso personal, en mis elecciones personales, utilizar productos lo más naturales posibles, porque recordemos que todo lo que aplicamos sobre nuestra piel, nuestro organismo lo absorbe, ¿sí? Calentamos bien nuestras manos. Perfecto. Bien, y vamos a empezar a recorrer con la yema de las manos nuestro cuello, ¿sí? Por delante y por detrás. Bien, perfecto. Y ahora vamos a poner las manos en forma de L, ¿sí? Y vas a sostener la base de tu mandíbula con el dorso de tu mano y con la otra mano vamos a hacer movimientos hacia abajo. Yo lo muestro de costado para que puedan visualizarlo, ¿sí? Pero la idea es hacerlo de frente. Siempre con los hombros relajados. Vamos haciendo movimientos hacia abajo, estirando. Inhalo y exhalo, relajo los hombros. Bien, vamos del otro lado. En forma de L acompaño la forma de mi mandíbula, sostengo y estiro. Bien, lo vas a repetir de 3 a 5 veces de cada lado. Yo lo muestro medio rapidito para que no se haga tan largo el video, pero cada uno lo va a ir haciendo a su ritmo, a su tiempo. Bien, a continuación vamos a hacer el mismo ejercicio, pero utilizando las dos manos al mismo tiempo. Y vamos a partir desde la mitad de nuestro cuello y una mano va a ir hacia arriba y la otra hacia abajo. Lo vas a repetir de 3 a 5 veces y luego del otro lado. Perfecto, muy bien. Bien, si es necesario vas a reforzar la hidratación
de tus manos, porque ahora vamos a trabajar con los nudillos. Bien, vamos a hacer una pincita con los nudillos y vamos a comenzar a recorrer nuestra mandíbula, yendo desde el centro de nuestro mentón hacia los costados. Llego hasta la articulación delante de la oreja y aflojo. Inhalo y exhalo. Acompaño con la respiración. Disfruto de estos masajes. Bien, y ahora vamos a ir con todo el puño de nuestras manos. Desde la mandíbula subimos hasta los pómulos. Y aflojo. Relajo. Y ahora vamos hacia los pómulos y hacia afuera. Muy bien. Ahora vamos a ir a la zona de el contorno de ojos. Y vamos a hacer círculos alrededor de nuestros ojos, haciendo una leve presión con la yema de nuestro dedo índice. Y vamos a hacer 3 giros en un sentido y 3 giros en el sentido contrario. Perfecto. Bien, ahora con el dedo índice y medio vamos a ir desde el centro del entrecejo como dibujando una V hacia la frente. Yo lo hago con la cabeza inclinadita un poquito hacia abajo para que puedan visualizarlo, ¿sí? Pero ustedes lo hacen con la columna bien alineada. Bien, vas a repetir este ejercicio de 5 a 10 veces. Y después vamos a ir con las dos manos desde el centro de la ceja, también dibujando una V hacia arriba. Vas a repetir nuevamente de 5 a 10 veces. Perfecto. Ahora con toda la yema de los dedos de las manos vamos a ir desde el surco que tenemos aquí, al recostadito de la mejilla, donde nace la mejilla, hacia afuera. Bien. Perfecto. Y de abajo hacia arriba. Y suelto. Bien, continuamos todo hasta arriba y suelto. Voy todo hasta arriba y suelto. Todo hasta arriba y suelto. Hacemos unos últimos golpecitos por todo nuestro rostro, nuestro cuello. Y eso es todo por hoy. Muchas gracias.